Nu, na pek man dan pe di. Nget pek di maw. Bawi, sum neilou kei ve, na pa damdawi na na doi lua. A lua lut theilou toh. Mi nget teng a sum neilou chi gige, mi poimoh leh pe zou lou. Nu, ka u bang a nget? Internet pek man di chi gige a. Pi mai ve ua. Amah leh poimoh tho a li di. Nu, ka sum man pe ta di le. Bawi, na ngak sek leh na pu kia ka va ngen mai. Nu, ngen hial dah aw tuni a. Ka loh leh om sek a, ka puan kui man ken huai ka pe mai di. Hoih a. Hoih takin sang in aw. Bawi, na lai sim ta le, na exam na di nai lou tai na maw, fail zel le chin sum seng thou na ti hia. Na khol lak lou lua. Dak si kong hau. Tutan tan na phone kimawl lailai maw, na lai sim ta ve. Kimawl kha ngei, ka tawp chet. As, dak 9 bang ging man. Luk mai di. Tutan tan i tapa pa pai dek nailou hia, phone di ve. Kon phone sim dia. As, kipan, kipan. As, ni mai zuma lai. Hei ha. Gige. The person you are calling is currently busy. Please call again later. After Lawm lawm, hon pai hak na zal. Mi na call leh na pa pa kei ta, na pa na na zo lo a lo ni le. Ni mo ai na cha, PUBG kimawl di vele. Luk di. Ni. Lai leh pai lou hi hia. Lai pai lou e. Bang nei mahmah e. Thuthang tuamtuam khong. News khong. Oh, an hol ka man dek aw, ka man che yen khong di aw. Man ka hi ta. Phone ni ko ko in hi. Ko na aw. Tulai phone tungtawn a leh thil dang hih theih hilou maw. YouTube khong leh en nei vele maw. Ka leh tulou kia yen aw. Thuthang khong leh. Thuthang theih na maw. Na mu chiang thei na hia? Chiang mai. Tulou TV News entute na vek un chibai. News simtu Kimi Khuptong. Thuthang lak tomte. Saikot khua kum 100 chinna lop in om. Hei, Saikot leh kum 100 ana chin man ta. Supreme Court in gamsunga citizenship law zat ding dal nuam lou in hearing hun zekaisak. Om om no. Thuthang a kim zaw in. Eh, na om e. Zen zen o. An tu an tu. Bang na kisim. Makhan ko zing chiang in bek ko. Zing chiang maw. Man di. Bang khong ni ni ne. Ang peng a sai tu tuam tuam khong ma maw. Pai lou, pai lou. Bang a news a le tu. News. Lai la pai lou a maw. La, tulai hi chu. Phone khong a thil bang kimet theih maw, internet khong leh hoih lou ta chia. Phone a en ki lou ai. Centenary hunpi zonna tuni December ni 10 sun 5 dak 15 apan zang a, hiai hun thang min leh State President. Nitak pha. Ka ngai kei leh maw. Nitak pha. Hong lut o. Zan. Na om maw? Ka om e, hong tua mang bangchi sim na hia leh? Bangchi sim chi lem dam kei. Sim leh chi maw, i om del leh. Hong pawt ut in. Lai man ai. EBCC Kanan Official YouTube a kei Kangzunkhop thugenna ngainuam mahmah, huai ana en kei. Tulai khovel neu mahmah ta i ve maw. Thugen khong, huai banah a tuamtuam bang internet tungtawn a khovel kizom suak sim hial leh hita mai a maw. Ahi, ahi. Live khong a kiam thei ta maw, tulai internet kha. Ka tuam lua hi. A himhim in bangchik a leh hi, a ni kigelh mah ve maw. Hiai kha ni 21 July ahi a maw, Inter Church Fellowship a thugen leh. Heutupa kha thugen feng leh ka sa maw, siam ka sa lua mahmah. Hiai kha en chin theilou ka hi a, ken YouTube khong a ama thugenna et chauh lou leh ana en veve ka hi a. Phatuam lua di mah ve, hoihtakin en kha lehang piangthak thei hial di voi maw. Tulai, tuailaite'n leh chi dan deuh in thugenna khong khalam thilte khong en in, internet zang man pha leh uthuai mahmah hi ve. Tuai mah voi maw, kei leh huchi dan ni na zat ka la sawm ta di aw. Thuman pha pi na ni la kipahhuai mahmah e. Aw, leh kipahhuai e. Bangin a hon kipaksak chih sangin, bangin Toupa toh a hon kinaisak a, deihtelna na ngah ahi.